Saq şeerinde cami yanında balalar içün yazlıq Quran kursu başlandı. Dinini ögrenmek içün camige Saq şeerinden ve etraftaki köylerden seksenge qadar oğlan talebe kelip kete. Otuzıncı mayıs künü başlağan şu kurs çerçivesinde oğlançıqlar cami saasında saba saat sekizden aqşam saat altığa qadar bulunıp, em faydalı bilgiler köreler, em de oynap egleneler. Saq rayonınıñ baş imamı Mesfer Settarov aytqanına köre, balalar içün böyle kurslarnı teşkil etüv artıq an-anege çevirildi. Bizde mında Saqta, medresemizde er yıl balaçıqlarğa böyle bir lager, diniy lager keçe. Ve biz köremiz ki, yıl-yıldan balaçıqlarnıñ sayısı arta. Allahu Tealâğa çoq şükürler olsun. Ebet, bu bizim vazifemiz, balaçıqlarğa diniy degerlerimizni ögretmek. Balaçıqlar bu yerde, camide, medresemizde ahlâqtan, işte, Qurandan, dinimizden, temel diniy bilgilerden, Peyğamber Efendimiz, salâllahu aleyhi ve sellemniñ yaşayışından dersler ögreneler. Balalar saba kelgenden soñ meşq eteler ve sabalıqnı aşaylar, soñra ise derslerge qatnaşalar. Umumen üç ders ola, temel diniy bilgiler, ezber dersi ve Peyğamberimizniñ ayatı. Balalar farqlı yaş gruppalarında oquylar. Euzu billahi. Euzu billahi. Mineşşeytanirracim. Lehu. Lehu. Kufuven. Kufuven. Ahad. Ahad. Lehu. Yakun yahu. Lehu. Lehu. Kufuven ahad. Kufuven ahad. Maşallah. Balalar beraberce oynaylar, namaz qılalar ve oquylar. Olar şu kurstan, ğaliba, çoq memnünler. Emir, skajı, vot tebe v lagere nravitsya zdes? Da. Mne tut nravitsya, nu, tut v futbol mojno poigrats. Voleybol, vışibala. Mojno na kaçeli pokaçatsya. Tuta vkusnaya çereşnâ. Mı kuşaem horoşo, eto samoye glavnoye. Eşö tam mojno pootdıhat v spalne. Derslerni tecribeli din ocaları alıp bara. Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm üstünlik aqqında laf yürsetkende, Üstünlik taqvadadır dep buyura. Onıñ içün biz de samimiyetli, taqvalı insanlar, balaçıqlar östürmege tırışacamız. İnşallah, Allahu Teala epimizge qolaylıq köstersin, kelecegimizni aydınlatsın. Elbette, lagerimizni güzel yapmağa tırışamız. Üç kere balaçıqlarımıznı aşatmağa tırışamız, namazlarımızğa ögretemiz, ezan, Quran-ı Kerimden ezber yapmağa tırıştıramız. O proroke što-nibud rasskazıvayut? Da, o proroke Muhammede. Rasskazıvayut istoriyu prorokov. Çitayem namaz. Hodim meçet. Namaz delayem. Uçat nas arabskomu yazıku i çitat na arabskom Quranı. Istorii. Bu yıl bizde mında Saqta, Saq camisinde balaçıqlarımızğa lagerni keçiremiz. Balaçıqlarımıznıñ sayısı er yıl arttıra, balaçıqlarımız lagerge qoşula. Allahu Tealâğa çoq şükürler olsun, balaçıqlarımız derslerge kelip qoşulalar, sevineler, ögreneler. Peyğamber Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellem bir hadisinde böyle dey, İlimni ögrenmege em aqay kişige, em apay kişige farzdır. Eki aftalıq kurstan soñ balalarımız faydalı vaqıt keçirip, daa bilgili çıqacaqlar. İyün on üç künü ise nevbetteki eki afta devamında artıq qız balalar içün aynı kurs keçirilecek. Mana bizim balaçıqlarımız medresemizde oynaylar. Şimdi bu yerde em aşaylar, em ögreneler. Ebet, bu bizni pek quvandıra, biz pek sevinemiz. Ve aytqanımız kibi, bizim vazifemiz balaçıqlarğa güzel terbiye bermek, olarnı ögretmek. Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, hadislerinde aytqandırlar, Hayrukum men teallemel Qur'ane ve allemehu, yani siziñ eñ hayırlıñız, Qur'annı ögrengen ve diger insanlarğa ögretkeniñizdir. İşte bizim balaçıqlar netice olaraq bu yerde Quran oqumaqnı, Quran ahlâqını ögreneler. Allahu Teala epimizge, milletimizge şu Qurannı, Quranı Kerimni güzel şekilde ögrenmege, onıñ ahlâqı ile ahlâqlanmağa nasip eylesin inşallah. Allahu Teala cümlemizge yardımcı olsun. Emirasan Umerov. İsmail Ermambetov, Qırım musulmanları diniy idaresiniñ matbuat hızmeti.